N'ishirahamwe rijejwe abakenyezi kw'isi yose ridasigaye inyuma. Uno munsi rero bari baje kugira ngo batubwire ko bashitse kandi bashitse amahoro kandi babayeho neza, bakiriwe neza kandi ko bagiye kuguma badushigikira, kandi bari baje no kudutera intege mu bikorwa dusanzwe dukora vya misi yose no kudukeza ku migambi yose dusanzwe dukora. Nkuko bahejeje kubivuga, batubwiye ko tuzoguma dukorana nkuko twari dusanzwe dukora kandi bazoheza ibikorwa vyose tugiye gutangura ejo bijanye n'ihuriro ry'abakenyezi b'indongozi ku rwego rwo hejuru. Rero turabashimiye cyane ko mwaje kudutera intege, kandi nibaza ko ibisigaye tuzobandanya tubivugana kuko tuzobona dukorana. Murakoze. Nyir'icyubahiro mutandukanye, abanyacubahiro, mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi yaje kwakira umupfasoni asanzwe aserukira novuga ihuriro ry'amashyirahamwe y'abakenyezi b'abirimizi riri muri Afurika, rifite icyicaro muri Malabo mu gihugu cya Guinée Equatoriale. Nk'uko yabivuze rero, nyir'icyubahiro yashimye uwo mugambi kuko usanzwe urongowe, uhagarariwe na nyir'icyubahiro mutandukanye w'umukuru w'igihugu cya Guinée Equatoriale. Rero yaraje kugira ngo amushikirize iyo migambi, imigambi myiza, kandi nyir'icyubahiro yashimye ko iyo migambi ihuye n'imigambi nawe nyine asanzwe arangurira muri shyirahamwe Fondation Mugiraneza, eka mbere no muri iki kigo OPDB asanzwe arongoye. Rero yashimye, aravuga yuko Burundi nabwo bwifatanije n'abandi Banyafurika kugira ngo umukenyezi mwirimizi, yaba uwo mu Burundi, yaba uwo muri Afurika cyangwa ngaha mu karere, ashobore gushika kwiteza imbere, na cyane cyane yuko nk'uko yabivuze bihuriranye neza n'imigambi iri muri ya mbona kazoza y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Rero yashimye yuko yashimushikirije imigambi kandi ko ihuye n'imigambi y'igihugu, akaba yasabye yuko abajejwe gukurikirana ibikorwa ku munsi ku munsi, baba muri Fondation Bonne Action Mugiraneza canke muri OPDD, bazokorana n'aba barongoye iki gisata c'ibiro ry'abakenyezi b'abirimizi muri Afurika kugira ngo dushire hamwe bikunde yuko umukenyezi w'umwirimizi w'Umurundi muri bya bisata bitandukanye yavuga ashobore kuronka akarusho, yiteze imbere, arime, yorore, yimbure, afungure imiryango kandi yongere ashore ibyo kurya bihinguye ku buryo ashobora kuronka amafaranga yo guteza imbere urugo.